ki he Tonga version. ʻE mau fengāueʻaki ai mei he Tonga version pea mo Kea Taukolo mei he OBN Television. Mau fakatauange kuo lelei atu ki he kau kolisi tutuku ʻa e Kolisi ko Siaʻatoutai, ngaahi fāmili, mo kinautolu kuo nau kuonga mai ki Siaʻatoutai, pea ki he kau faifekau, mo e kau tikonesi mālōlō mei he ʻapiako ni. Ko e ʻaho eni ʻoku fai ai hono fakalāngilangiʻi ko ia kinautolu e kau ako ʻi he taʻu fakaako 2020. Fakaʻofoʻofa pē ʻa e ʻea ʻi Siaʻatoutai, fakamatala ʻa e foki ʻoku ʻaoʻaofia pē, ʻoku malumalu pē eni he taimi ni, pea ʻoku vilivili mokomoko pē foki he taimi tatau. Kuo kamata ke fonu ʻa e falelotu, kei tokolahi pē foki kinautolu ʻoku nau kei tuʻa. Ka ko e fakahoko foki eni ʻi he falelotu ko ia ko Saione Motuʻa ʻo Nafualu. Fai pē foki e hiva talitali he kolisi lolotonga. Kau fakaafe ʻoku nau tūʻuta mai. Ka ʻoku kei hokohoko lelei atu pē foki he taimi ni. Ko e toki lava mai foki eni mei he tana tuʻunga ko ia ʻa e ʻapiako pisinisi Sangata Sosefo, lolotonga fakaʻosiʻosi atu he taimi ni pea mo e kātoanga faiva fakatonga, ngaahi lautohi ʻa e vahaʻa ʻi Nukuʻalofa. Ko e hoko atu pē eni, kuo lava atu pea mo e tana tuʻunga ko e Kolisi Kuini Sālote. Ko e hoko mai eni ki he tafaʻaki ko eni ki he tana tuʻunga ʻo e taʻu fakaako 2020 ʻa e Kolisi ko Siaʻatoutai Nafualu. Kaveinga folau ʻa e kolisi he taʻu 2020, Tui mo Moʻuiʻaki. Kau mai foki ʻa e tokolahi ko ia e kau faiako he taʻu kotoa pē ki he fatongia ko eni heni. Hangē pē ko e taʻu ni, ko e kau faiako nau mavahe atu he taʻu ni. Fakatauange kuo lelei atu e kātoanga mei heni. Pea pehē kia kimoutolu ko ia ʻi muli na, fakatauange ʻoku mou maʻu lelei pē pea mo eni. Pea moutolu ko ia ʻoku fanongo he letiō, ʻe kei maʻu atu pē eni ʻi he ʻata, ʻi he peesi ko ia ʻa e Broadcom Broadcasting, pea pehē foki ki he peesi ko ia ʻa e Tonga Vision. ʻOku fengāueʻaki ʻa e Tonga Vision pea mo e Broadcom Broadcasting ʻi he taimi atu ko eni ke tau lave ʻa e Tonga kotoa ʻi Tonga ni, pea mo muli na foki ʻi he ngaahi kātoanga mahuʻinga, ko e pango ʻoku houa pē foki ʻe 24. Pea ko e founga pē eni ke tau lava vahevahe kotoa ai ʻa e ngaahi polokalama. Pea fakatauange ʻoku aʻu atu ʻa e fakaako fatongia e tuʻunga mātuʻa mo e finemātuʻa ko e mei he Broadcom Broadcasting, pea pehē foki ki he ngaahi kautaha ko eni ʻoku mau fengāueʻaki fakataha atu ko ia ʻi he taimi ni ke tau vahevahe. Talitali fiefia kiate kimoutolu he Tonga kotoa ki he falelotu Saine Motuʻa ʻo Nafualu ki Siaʻatoutai, Tānaki Tuʻunga 2020. Ko e maasi eni he taimi ni ʻa kinautolu e fānau ako mei tuʻa ki loto, hangē ko ʻemau angamaheni ʻi Tānaki Tuʻunga pehē ni. Foaki e ngaahi fakaʻilonga te nau laka mei tuʻa ki honau nofoʻanga ʻi muʻa, fakataha mo e kau faiako ʻo e ʻapiako. Ko e maau mai ko ē ki loto ʻa kinautolu ko ia ʻo e kau ako pea toki hoko atu leva ki he polokalama. Hangē pē foki ko e kau faiako ʻi he ngaahi ʻapiako kotoa pē ʻa kinautolu ʻoku nau kau ko ē ki ai. Te meimei lava pē ʻo tāla ʻenau kau faiako mo e ngaahi ʻunivēsiti naʻa nau ako ai ʻaki e gown mo e teunga ko ē ʻoku nau hanga ʻo tui ʻi he fononga mai ko eni. Māmālie mai pē foki ʻa e laka ko eni, kei tokolahi ʻaupito tuʻa. Teunga angamaheni pē foki e ʻapiako, e teunga hina pē nau kote hinehina pē foki. Tatau pē tangata mo fefine, mo e ngaahi kahoa kakala pē ʻoku nau ngāueʻaki ʻi he ʻaho ni. Ha vilivili mokomoko ʻaupito ʻa Siaʻatoutai. Fakaʻofoʻofa ʻaupito ʻete vakai atu ki he ngaahi kakala ʻoku kahoa mai ʻe he fānau ako he ʻaho ni. Taimi pē eni ʻe matala makehe ai ʻa e kau kakala ʻi he ʻapiako ni. Pea ki he ngaahi aoao kakala ʻa e fāmili mei he ngaahi feituʻu kehekehe. Kei fakaholo mai pē mei tuʻa e fānau ako. ʻO haʻu tautau toko ua pē foki he laini mai ko ē ki loto. ʻOmai pē ʻo punou. Pea mavae ua leva. ʻAlu e tafaʻaki. Tohema ki tohema, toʻomataʻu ki toʻomataʻu. Toe ʻotu ʻe fā he taimi ni, ʻa ia ko e taki ua mei he ongo tafaʻaki. Tauhi ʻo ʻIsileli, ke ke fanongo mai. ʻA koe ʻoku taki ʻa Siosefa, hangē ha fanga sipi, liliu kimautolu, ʻElohimi, pea tuku ke ulo mai ho fofonga, ka mau moʻui ai. Hāʻele mai, Laumālie, ʻafio ʻi homau lotolotonga, ʻia Sīsū Kalaisi, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Kātoanga tānaki tuʻunga Kolisi ko Siaʻatoutai he taʻu ko eni, ko hono 659 himi, 659. Tala tukufakaholo, ne hā ʻi he folofola, kamataʻanga ʻo e poto, ʻapasia ki he ʻOtua. ʻApasia he ko e ʻOtua, ne ne ngaohi kitautolu. Ko e pule ia ʻo natula, taau ke fai ki ai ʻa e lotu. ʻApasia he ko e Tamai, ʻuli he ngaahi fāmili, ko e tufunga ʻo māmani, tauhi ʻo lauʻitāniti. Veesi fakaʻosi. ʻApasia he ko e ʻAlo, naʻa ne fai ho fakatau. ʻApasia he ko e taukapo, pea ko e Laumālie Tapu. Molemole ʻo meʻa hifo ke tau lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi, ko e Hau koe ʻo e ngaahi hau. Ko hono talanoa ʻoku tuʻu he tau kakapafau. Pea ʻoku mau kau mo e kau ʻāngelo he hiva taʻetuʻukuʻa mo fakamālō atu, he ko e taha ʻi ʻOtua. Ko e koloa ʻo e ʻaho ko eni, ko ʻemau tali ʻa e kolosi, ke fakaʻilonga ko homau fakatauʻatāina, ko homau taukapo, pea ko ia homau fakamoʻui. Kuo lava pē ke mau fonongaʻia ʻa e ʻunivēsi. ʻI ai hono ngaahi tala kamataʻanga, kae ʻumaʻā hono ngaahi tala fakangatangata. Ka ko e ʻAfiona, ko e ʻAfiona tokotaha pē, ko e ʻOtua ʻoku lau ʻi ʻitāniti. Ko ia ai pē ʻa hoʻo ʻAfio, ʻoku ke ʻafio ʻi ho taloni na taukakapafau. Pea ʻoku mau ʻunuʻunu he feituʻu laʻā ko eni ke hapai ʻa e langilangi, ʻa e ngeia mo e tāpuhā ʻo hoʻo ʻAfio. ʻOku mau aʻusia ʻa e ʻaho, ʻaho ʻo e fiefia, ʻaho ʻo e fakafetaʻi. Ko e kei matafi ʻe Tonga ho finangalo, ka ke ʻuli mo tafoe e fonongaʻanga ʻa e Kolisi Siaʻatoutai pea mo e ʻapi ko Nafualu he taʻu ko eni. Neongo ʻoku hā ʻi heʻemau ngaahi tēpile, ko e ʻaho tokua ʻoku faingataʻa. Ko e taʻu ʻoku faingataʻa fau. He ʻoku ʻi ai hono ngaahi tala fakamāmani lahi, fakafetaʻi ʻe ʻOtua. ʻOku ʻikai tuku ai ʻa ʻemau feinga ke muimui, ke fai ʻa e finangalo ho ʻAfio. Ko e koloa ʻo e ʻaho ni, ko e koloa pē ia mei loto tatau na. Naʻa ke foaki mai, pea ke hifo mai tapu mo hoʻo ʻAfio. Pea lau monū ai mo lau tāpuaki ʻa māmani. Fakafetaʻi ʻoku kei Tonga pē ʻa Tonga. Ko ia ai pē ʻa e muʻa vaka ʻo ʻemau fakafetaʻi. Ke ʻilo ko e fie hau ʻo e fonua, Tama ko Tupou Ono. Taʻahine Kuini Nanasipauʻu. Tama Pilinisi Tupoutoʻa kae ʻumaʻā e Fale ʻAlo. Ko e fiefia ia ʻoku mau kei haka ai he langi kuo tau. Koeʻuhi pē, ko e fakahinohino tonu kuo fai he fonua ni. Naʻe ʻikai tuku ki ha tangata pe ko ha puleʻanga, ka naʻe tuku atu ki hoʻo ʻAfio. Koloa ia ʻoku poupou ai ʻa e houʻeiki ʻo e fonua. ʻEiki Palēmia kae ʻumaʻā e kau taki ʻo e puleʻanga. Mau fakafetaʻi ʻOtua ʻoku kei laumālie ʻEiki Palesiteni ʻo e Siasi, Toketā ʻAhio. Fiefia ia kuo mau talahaka ʻi he ʻaho, kei fakapulupulu ʻe he ʻAfiona. ʻEiki, ko e koloa ʻo e ʻaho ni, kei fakalaumālie ʻa e fakaafe fakalangilangi ʻo e kātoanga ko eni. Faifekau Toketā ʻAlifeleti Malakai Mone. Ne meʻa mai ke fakakoloa, pea ko e tāpuaki ia maʻa e kātoanga ʻo e ʻaho ni. Fiefia pē ʻOtua, fai atu ʻa e fakafetaʻi. Kei fakalelei ʻa e tangataʻeiki sekelitali lahi ka ko e pule ʻa e Kolisi Siaʻatoutai. Kae ʻumaʻā siʻono fāmili. Poupou fai he tokoni pule, kae ʻumaʻā e tiuta lahi. Siʻi kau faiako. Kae ʻumaʻā foki ʻa Faivaola, kae ʻumaʻā e kolisi hono kotoa pē. Kuo mau fakatefua he Saione motuʻa ʻo e lotu, ke hapai ʻa e langilangi mo e tauhi kuo fai ʻe hoʻo ʻAfio. ʻEiki, ko ʻemau lotu mo e fiefia ʻo e houa, mau kei takaʻapasia pē ki he ʻAfiona. Mau kei laka pē mo tulou, koeʻuhi ko e kelekele toputapu ʻo e lotu. ʻOku ʻi ai hono ngaahi tala fakahisitōlia mei heʻena ʻafifio kae ʻumaʻā e Fale ʻo Tupou. Pea ʻoku hoko ia ko e tukutukulaumeʻa, ko e makamaile maʻa e kolisi, kae ʻumaʻā e ngaahi kuonga mo e ngaahi toʻutangata. ʻEiki, ʻoku mau lotu he houa ko ē, ko ʻemau tautapa pē ki he ʻAfiona. kātoanga kuo talaki naʻe ʻikai ʻa e tangata ia, ka koeʻuhi pē ko e ʻAfiona, ke fakaau ʻa e fononga pea fakakakato ʻa e ʻamanaki. Pea ʻoku mau fiefia ke lotu mo hapai ki hoʻo ʻAfio. Hāʻele mai Laumālie Māʻoniʻoni. Hāʻele mai. Hāʻele mai Laumālie. Hāʻele mai. Fakapulupulu ʻa e kātoanga ni. Fakamāfanaʻi ʻa e kātoanga ni. Vetevete ange ʻa e kātoanga ni. Ka mau sio ʻOtua, he ko ia pē maluʻanga ʻo e fonua. Ko ia pē maluʻanga ʻo e siasi. Ko ia pē maluʻanga ʻo e ngaahi fāmili. ʻEiki ʻaloʻofa mei langi na, ngaahi fatongia ʻo e efiafi ko eni. Fakatauange ki hoʻo ʻAfio, fai homau tākiekina, ka mau kū nima pē ʻo fakaongoongo. Kei fakamahino ko koe homau ʻOtua ka ko ʻemau Tamai. Mau nofo kakato ai pē ko ho kakai. Ko ʻemau lotu ia ʻia Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo, ka ko ia ai pē homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Tapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua Taʻehāmai, ʻOtua ko e ʻAlo, Tamai mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Tapu ki he Saione Motuʻa ʻo e lotu, hapai ai ʻa e fiefia, fakalāngilangi kuo fai ki hotau ʻOtua. Tapu ki he fakafakalāngilangi, Faifekau Toketā ʻAlifileti Malakai Mone. Koloa ia ʻo e kātoanga ʻo e ʻaho ni. Tapu ki he houʻeiki Faivaola. Tuku muʻa ke fai e tala kakato ʻa e ʻapiako ni. Tapu ki he tangataʻeiki sekelitali lahi, ka ko e puleako ia ʻo e Kolisi Siaʻatoutai, Faifekau Toketā Tēvita Koloaʻia Havea, maʻa e fāmili. Tapu ki he tangataʻeiki tokoni puleako, Faifekau Niumeitolu. Tapu ki he kau faiako. Tapu ki he tiuta lahi kae ʻumaʻā e kolisi. Tapu ki he palesiteni ako. Tapu atu ki he kau tauhi fānau, kae ʻumaʻā e kau kolisi tutuku. Mātuʻa faifekau, kae ʻumaʻā e kau sētuata. Talanga taha ʻo fai ki tuʻa mamaʻo, puke e faingamālie, ʻe fakakoloa e feohiʻanga ko eni. ʻUluaki, ʻoku tau fakafetaʻi ki he ʻOtua Māfimafi, ʻo ne kei fakakoloa tāpuaki kitautolu ʻaki e moʻui. Hangē ko e lotu naʻa tau ongona. Hala fononga ʻo e kamata hakehakenga ʻo e taʻu ni, kuo ongo e fakaʻevaha fakamāmani lahi. Kae mālie naʻa tau fakaongo pē ki he finangalo ʻo e ʻOtua. Pea fai mai e muia, ʻo fai ai e ʻalofi kitautolu ʻe he ʻOtua pea tau aʻusia ʻa e ʻaho fakakoloa ko eni. Lotu kuo fai, ʻoku kei lākoifie pē e hau ia e fonua. Tama ko Tupou Ono, kae ʻumaʻā e Taʻahine Kuini Nanasipauʻu, kae ʻumaʻā e Fale ʻo Haʻa Moheofo. ʻOku kei tuʻu poupou pē e houʻeiki ʻo e fonua, kau taki ʻo e puleʻanga. Fakafetaʻi ʻoku kei laumālie ʻa e ʻEiki Palesiteni ʻo e Siasi, Toketā ʻAhio. Ka koeʻuhi ko e fiefia ʻo e ʻaho ni, kuo fakafetaulaki kitautolu ki he pilamita ʻo e ako ʻi Tonga. Talitali kitautolu, tangataʻeiki puleako, kae ʻumaʻā e kolisi, ke kei fakamahino e tui ʻa e Siasi, pea mo ʻene kaveinga ngāue, ko Sīsū ʻa e maama ʻo māmani, pea ko ia pē ʻa e Saame 80 hotau tauhi. Fiefia ke talitali mo e loto māfana feohiʻanga ko eni. Tau aʻusia moʻui. Kae ʻumaʻā siʻi kau tauhi fānau. ʻIkai ko ia pē ka ʻoku tau tuku e lāngilangi maʻa e fakaafe fakalāngilangi ʻo e ʻaho ni. Kei fakakoloa tāpuaki he ʻOtua maʻana ʻa e moʻui ʻo e sino mo e ʻatamai, kae ʻumaʻā hono laumālie. Siʻi ʻānoa pē ʻa e fakahohaʻa ni, ka ʻoku ou fakaafe taha kotoa pē ke meʻa mai ki he fakahohaʻa ni. Fakamolemole kae fakaʻilonga ʻaki haʻatau talitali fiefia ʻa e fakaafe fakalāngilangi ʻo e ʻaho ni ʻaki haʻatau pasipasi. Mau ʻofa lahi atu. Tangataʻeiki Palesiteni mālōlō. Kei veʻe tonu pē ʻa e polokalama ʻo e efiafi ko eni. Ko hoʻo meʻa mai. Ko ia ʻoku ʻikai te u tui ʻe toe fakalōloa ʻa e fakahohaʻa ni. Talitali loto māfana kimoutolu kotoa pē. Ka tuku muʻa ke fakafaingamālie e ʻaho ni pea mo hono polokalama. Telia e ʻaho pea mo e tuʻutuʻuni ʻa e fonua. Ka ko e fakatauange fakahohaʻa ni, ko e fakaafe ʻoku fai ʻe he kātoanga ko eni, ʻe Laumālie, hifo mai ki homau fale ni. Hāʻele mo ho māfimafi ʻa e ivi ho kelesi. Ko ia e fiefia pea mo e lea talitali kuo fai, mālō ʻaupito. Hiva eni. Ko e lea talitali foki. Ko e lea talitali naʻe fakahoko foki ia ʻe he Faifekau Pule Vahefonua Tongatapu, Faifekau Taniela Manu. Ko e hiva ko eni ko e Kolokō pea Kamosi. Ko e fokotuʻutuʻu pe ko e arrange ʻa e Faifekau Koloa Pakileata. Faihiva Sālote Kioa. Ko e hiva Christmas Collection 2. Collection 2. Fakamatala fakataʻu 2020, Siketoa. Tapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua Māfimafi, kaeʻumaʻā e Saile Motuʻa. Tapu ki heʻena ʻAfifio, Tupou Ono mo Kuini Nanasipauʻu. Kaeʻumaʻā houʻeiki ʻo e fonua. Tapu ki he Tangataʻeiki Palesiteni ʻo e Siasi, kaeʻumaʻā e konifelenisi. Fakatapu atu ki he fakalāngilangi, kātoanga tānaki tuʻunga ʻo e taʻu ni, Toketā ʻAlifeleti Malakai Mone, ko e Palesiteni Mālōlō ʻo e Siasi. Tapu ki he Sea, ko e Sea ʻo e Kōmiti Siaʻatoutai, Faifekau Pule ʻo Tongatapu, ko Taniela Manu. ʻOku ou kole fakamolemole atu Sea ke u afe atu, fakamalumalu, fakatapu kuo ke fai, kae ʻatā ke fai e fatongia ni. ʻOku ou fiefia ke fakahoko atu e fakamatala fakataʻu mo e ngaahi fakamālō ʻa e Kolisi ki he tānaki tuʻunga ʻo e 2020. Ka kimuʻa ia ʻoku ou fakamālō he laumālie lelei ʻa e tangataʻeiki fakalāngilangi, ke maʻu e fatongia ʻo e ʻaho ni, ko e tumutumu ia ʻo e fiefia ʻo e kātoanga ni. Kei tonu pē fakamaʻunga ʻo e lotu pea mo e ako, pea fakafetaʻi hoʻo tali e fakaafe ki heʻetau kātoanga ʻi he ʻaho ni. Pea foki ke fakamālō atu ki he Sea ʻo e Kōmiti Siaʻatoutai, ke tali mo e loto lelei ʻa e fakaafe ke tataki mo fakahokohoko ʻa hotau fatongia. Ko e lotu lelei kuo tataki ʻaki e kātoanga ni, ko ʻetau fakafetaʻi kotoa pē ia ki he ʻofa, ki he tauhi, ki he fakaʻatuʻi kuo fai ʻe he ʻOtua ki hotau taʻu fakaako 2020. Kau hoko atu pē mei ai. Ko e moʻui kakato ʻa e Kolisi ki he taʻu ni, ʻi he lotu, ʻi he ako, ʻi he ngāue, ko e fai kotoa pē ke ʻilo ʻa Sīsū. Ko e moʻui lelei ʻa e sino, ko e ʻilo meʻa ʻa e ʻatamai, ko e māfana ʻa e loto fakalaumālie, ko e fakamaama kotoa pē ia ʻe he mata ʻo e loto mo e ʻamanaki. ʻI he laumālie ko ia kuo tau ikuna e kaveinga ngāue ʻo e taʻu ni, ke tui muʻomuʻa ʻaki. Kuo fakakaukau ʻa ʻetau tui pea mahino ange ʻa e moʻui ʻi taimi ki ʻitāniti, pea kuo Kalaisiʻia mo kelesiʻia ai ʻa ʻetau meʻa kotoa pē he taʻu ni. ʻOku tau fiefia naʻe ui ʻa e fehikitaki ke hiki atu ha niʻihi, pea ui ha niʻihi ke hoko atu, pea ui ha niʻihi ke hiki mai. Naʻe hiki atu ʻa e tiuta lahi Sosefo Koloti Maʻu ki Pangai Haʻapai, kae fetongi mai ʻe Vesa Taufoʻi, ʻa e tiuta lahi mei Tofoa. Kuo kau mai ʻi taimi kakato ʻa Toutai Laulaupea ʻAlu mo ʻUlungaʻa Sikaleti, ke faiako e Fuakava Foʻou mo e Fuakava Motuʻa. Fakafuofua ʻe toko 60 e kau faifekau ʻo e Siasi ʻoku nau ngāue pe ako ʻi he kolisi ni. Pea ʻoku tau fakamālō ki he faingamālie ko ia. Ko e ako. Ko e tānaki tuʻunga ʻo e ʻaho ni, ko e fakamatala ngāue pē ia ki he ako ʻo e taʻu ni. ʻI he taimi tatau kuo kakato mai ki he ʻaho ni ʻa hono fakahoko e polokalama ako naʻe fakalelei, naʻe tuʻutuʻuni ke fai he taʻu ʻe fā kuo hili mālō. Kuo lava ʻo fakahoko e polokalama ako, ko hono ola, te tau toki vakai ki ai he kahaʻu. ʻOku fai e fakamālō ki he Tiini, pea mo e fai lēsisita, ki he kau faiako kotoa mo e kau tiuta, ʻi he ngāue ʻaufuatō mo e fakahoko lelei e ngaahi polokalama ako ʻi he taʻu ni. Kau ai pē e fakamālō ki he tauhi e polokalama ako Kolotapu, ko e polokalama ako ʻa e kau faifekau ako maʻu ai. Pea fakamālō ki he loto lelei ʻa e kau faiako mei he ngaahi kolisi ke kau mai he taʻu ni ki he polokalama ko ia. Ko e lotu. ʻOku tau kei monūʻia he maʻu taimi ke lotu ʻi Saione ko eni, kimuʻa pea toki fakafoki ki he Siasi ko Veiongo. Ko e koloa pē ena ʻa Falelahi mo Tonga naʻa tau fiefia ke tauhi pea mo lotu ai. Naʻe tuʻutuʻuni ʻa e kolona vailasi ke hiki ʻa Siaʻatoutai ʻo fakalele ʻa e Siasi mei he ngaahi kolo ʻe fitu, valu ki he kau ngāue. Kuo tau hoko ai mahalo ko e vāhenga ngāue lahi taha eni mo hono ngaahi potungāue ʻi he taʻu ni. ʻOku ou fakamālō atu ki he tauhi fakalaumālie ʻo e kolisi ʻi he ngaahi ʻapi, he ngaahi kolo kae ʻumaʻā e falelotu ni. Pea pehē ki he ongo tiuta lahi mo e ngaahi polokalama lotu tauhi maʻu. Mālō mo e kātoanga misinale kuo tohi, ko e taʻu eni ʻe fā hokohoko mālō hoʻomou foaki ʻo hulu ʻi he paʻanga ʻe 1 miliona. Ko e 2020, naʻe 1 miliona ono kilu. ʻOku ʻikai ke tau hīkisia, ka ʻoku tau fakafetaʻi pē he mahino ʻoku ʻofaʻi kitautolu ʻe he kakai. Ko e ivi foaki ʻo e taʻu ni ʻoku fakamāfana. He taumaiā ko ʻetau misinale pē, ka naʻe ʻi ai pē mo e ngaahi meʻa kehe, ko e melenga ʻo e fonongaʻanga. Ko ʻetau foaki ʻoku hoa pē ia mo e koloa lelei ʻo e ʻapi ni, pea fakafetaʻi kuo tau lave he taʻau ʻo Maʻananga pea mo Nafualu. Ko e ngāue. Ko e ʻAʻahi Kolo ʻApasia ki he Lelei Taha. Tuku kehe ʻene fakafiefia mo fakamāfana, ka ʻoku fakamāʻopoʻopo ki ai ʻa e ngāue kotoa pē ʻo e taʻu ni. Naʻe fakaʻā ki he loto pea mo e laumālie. He taumaiā ʻoku kehe ha taha, pe ko e faiako, pe ko e ngāue, pe ko e ako. Pe ʻoku ʻikai te u ʻilo, pe ko e mou kelesi fua mei fē. Mālō hoʻomou kātaki e ngaahi nofoʻanga ʻoku maʻu ʻe he kolisi, ke mou ō mai ʻo nofo mai ki ai fakataimi, koeʻuhi ko e ako. Tokanga he ʻaho ʻe vave mai, ke fai ha tokanga ki ai. ʻOku ou fakamālō ki he tiuta lahi, mo e taʻu ua ʻoku ʻanautolu ʻa e teuteu ʻo e tānaki tuʻunga, ʻi he taʻu kotoa pē ʻo kau ai e taʻu ni. Mahalo ko e lelei taha eni kuo aʻu ki ai e tuʻunga ʻo e falelotu ni. Kuo mou fakamāʻopoʻopo, pea kuo mou fakakakato mo fakatauʻolunga ʻa ʻetau ʻaʻahi ʻapasia ki he lelei, ʻi hoʻomou fakahoko ʻi hono fakamaʻa mo tauhi ʻa e koloa ko eni. ʻOku ou fakamālō lahi atu. Ko e taʻu eni ʻe 38 hono foaki ʻe he fāmili Heimuli ʻenau scholarship naʻe kamata ke tokoniʻi e kau ako PTE ʻi he taʻu ʻuluaki ʻo e ako PTE. ʻOku tau fakafetaʻi ʻoku kei tauhi mai pē. Pea ʻoku tau fakamālō kiate kinautolu kotoa pē kuo fai ha foaki maʻa e kolisi ʻi he ngaahi founga kehekehe. Pea ki he talāsita longolongo, naʻa nau fakalelei honau fale naʻe ʻomi mo e kolisi. Kuo talaʻofa e talāsita Ngeleʻia ke fai pehē mo kinautolu. Pea tau fakaongoongo ki he talāsita Fasi Moeafi, ki he ʻapi ko Teukeama, mo e ngaahi kaumeʻa kehe ʻo e kolisi, ʻoku tau ʻamanaki te nau afe mai. Kuo mahino ko e fiemaʻu vivili taha e kolisi ke ne fakalakalaka ko e ngaahi nofoʻanga. Pea neongo kuo tau tokonaki haʻatau kiʻi ala folau ko e toa ʻo Takeikaupe Warehouse ke fai e ngāue ko eni, pea matamata kuo matuʻotuʻa ke kamata. ʻOku toe ʻa e taʻu ʻe ua ke fakamanatu e taʻu 75 ʻo e kolisi. Pea ʻoku ou fakaʻamu, ko e fakalelei mo e langa foʻou e ngaahi nofoʻanga ʻo e kolisi, ʻe fai ia ko e kātoanga fakamanatu ʻo e taʻu 75. ʻE toki kole ki he kau ako tutuku, ki he ngaahi vahefonua kotoa, ke nau ʻunuʻunu mai, ke fakahoko ʻa e fatongia ni, ko e vīsone ia ki he taʻu 75 ʻo e kolisi. Ko e helohelo ʻo e taʻu. Naʻe tuʻutuʻuni ʻe he poate ako ʻa e kolisi he taʻu ni, he uike ni, ke fakahounga muʻa ki he taʻu kotoa ha ngāue lelei mo ʻosikiavelenga ʻa ha taha kuo fai ki he kolisi. ʻIkai ngata heʻene ako, ʻi loki ako, ʻi falelotu, pea ʻi tuʻa foki. Ko e koloa faka-Uēsiliana pē ia ʻo e ako talu mei muʻa. Kuo ʻi ai e niʻihi kuo nau feilaulau ʻo lahi ange ʻi ha niʻihi, koeʻuhi ko e lelei ʻa e ʻapiako. Pea ke hoko ʻa e pale makehe ko eni, ko e fakahounga ia ʻo e fai mateaki ko ia. ʻOku moʻoni ko e qualification ʻa e siasi mo e konifelenisi ki he ako, ko e māmāloa. Pea kuo ua hono faʻahinga, ko e Loumaile mo e Mateaki Līʻoa. Ko e pale foʻou ʻe fokotuʻu he taʻu ni, ko e helohelo ʻo e taʻu. Ko e lāngilangi ʻo e ako loki ako mo e kapiteni ʻo e kolisi mahino pē ia. ʻOku ʻikai mole hano lāngilangi ʻe taha, ko e kapiteni ia ʻo e kolisi. Ka, ko e helohelo ʻo e taʻu, ko e helohelo ia ʻo e kolisi. ʻOku ʻi ai ʻa ʻene totonu mo ʻene lāngilangi ki he tumutumu ʻo e faʻahinga fakalāngilangi ko ia. ʻOku ou fakamālō atu ki he ngāue kotoa pē ʻo e taʻu ni, ki he sea mo e poate ako, ki he sea mo e komiti konifelenisi, ki ki he Sea mo e Kōmiti Siasautai, pehē ki he Tokoni Pule, mo e kau faiako, mo e fakatahaʻanga e kau faiako, kau ngāue, kae ʻumaʻā e setuata lahi, pea mo e kau ako lolotonga ʻo e taʻu ni. Tau hiva pē muʻa ʻi heʻene ʻofa he ʻaho mo e pō kotoa, ke fai hono fakahikihiki, ʻofa ʻi ʻitāniti. Mālō hono fai ʻa e faiva ko e faiako, mo e faiva ko e ako. Pea mālō hono fai e faiva ko e ngāue, mo e tauhi hotau ʻapi. Pea ʻoku tau fakamāʻopoʻopo kotoa pē, kuo faiva ola ʻa e 2020. Ka kuo tō ha taha he ngāue ke fakamālōʻia, tau tuku he laumālie ʻo e Kilisimasi hoko mai, ʻa e ʻImanuela, ke hoko mai, ke pehē kiate koe ʻa e talanoa ʻo loto langi, ke tau fiemālie ai. Ko e fakaʻosi, naʻe ʻeke ʻe he tamasiʻi ako ki heʻene faiako, ko Karl Barth: Pe ko e hā nai e meʻa te ne talaange ki ha taha ʻe tutuku atu mei he ako ʻo ngāue fakafaifekau? Naʻe tali ʻe he faiako ʻo ne pehē: Te u talaange ki he tokotaha ko ia, fakaʻataʻatā pea fakaloloto ho loto mo ho ʻatamai, ke akonakiʻi ʻe he ngaahi moʻoni mo e ngaahi fekau kotoa ʻo e Fuakava Motuʻa mo e Fuakava Foʻou. Pea ko hoʻo ʻalu ki he siasi ke ngāue ai, fai ki he kakai ʻo e siasi ʻa e meʻa tatau mo ia. Ko hotau fekau pē ia, kau ako tutuku ʻi he 2020. ʻOfa ke mou maʻu ha ʻaho mālō lelei mo e ngaahi fāmili, pea ke mou maʻu foki ha Kilisimasi fiefia, pea mo ha taʻu foʻou monūʻia. Te u tatau atu hē. Mālō. Puleako ʻo e Kolisi Siasautai, Faifekau Toketā Tēvita Koloaʻia Havea, mo e fakamatala fakataʻu 2020. Hoko atu ki he hiva ko e Christmas Medley, kolo ko Kolotapu, faihiva ko Viliami Noa. Mou lolotonga meʻa mai foki ki he 87.5 mei he Kolisi ko Siasautai, fakataha pea mo e Tonga Vision mo e Broadcom Broadcasting Live Stream mei he falelotu Saione Motuʻa ʻo Nafualu. ʻE ʻAfio ʻa e ʻOtua Māfimafi, fai lotu Saione motuʻa. Tapu ki he Fakalangilangi, Palesiteni Mālōlō, Faifekau Toketā ʻIlifaleti Malakai Mone. Tapu ki he Sea ʻo e kātoanga ni. Tapu ki he Pule ʻo e Kolisi, pea ʻoku ou kole muʻa ke u fakamalumalu atu he ngaahi tala fakatapu kakato kotoa pē kuo fai he fakamatala fakataʻu ʻo e kātoanga ni. ʻAtā moʻoku ke fakafofonga atu ʻa e polokalama ako ʻa e Kolisi ko Siaʻatoutai. Ki hono fakafeʻiloaki atu ki he feituʻu na, kae ʻumaʻā e haʻofanga ni, ʻa e kau tutuku pea mei he Kolisi ko Siaʻatoutai ʻi he taʻu 2020. Fakalangilangi, feʻunga fakakātoa e kau tutuku ʻi he taʻu ni, pea mo e toko 49. Toko 49 ko ia, pea mei he ngaahi polokalama kehekehe ʻe nima ʻa e kolisi, kamata pē pea mei he Certificate in Theology and Pastoral Ministry, ʻo aʻu ki he Bachelor of Divinity. Toko 49 ko ia, ʻi ai e ngaahi fāmili fakaʻapi ʻe toko 16, ʻi ai e kau ako fefine ʻe toko 11, kau ako talavou ʻe toko 22, fakakātoa ko e toko 49. Te u ui atu pē honau ngaahi hingoa, te nau tali koau atu, pea te nau lava hake ki ʻolunga, ke meʻa mai ki ai e feituʻu na, kae ʻumaʻā ʻa e haʻofanga ni. Mahuʻinga pē Sea ke fakamahino ko hono fakahokohoko honau hingoa, ʻo fakatatau pē ia ki he hokohoko honau fakaiku ʻi he alphabet faka-Tonga. Ko kinautolu eni: Siotame Teukiʻuta Vavaʻu Fangupō, Vaotuʻu, Vainī Tongatapu. ʻAliki Matangi Fatai, Makave, Taʻanea Vavaʻu. ʻAmakaehau Fonohema, Kolovai Tongatapu. Talakai Fuavao, Holonga Mataika Vavaʻu. Siosiua ʻIsaʻake Line ʻIkamanu, Nuapapu Vavaʻu, Pea Tongatapu. Nōmani Singa Kolopeaua, hono hoa ko Tupou Kata Kolopeaua, Nuapapu Vavaʻu, Niutōua Tongatapu. Sione Fonokalafi Lalakai, hono hoa ko ʻAmelia Mataʻikoula Lalakai, Feletoa Vavaʻu, Kapetā Tongatapu. Simione Nakita Lātūleo, hoa ko Pilimilose Heulupe ʻIsiaʻatoutai Lātūleo, Leimātuʻa Vavaʻu, Kolovai Tongatapu. Tekilati Pilesa Miko, Vaonukonuka, Longomapu Vavaʻu. Henele Miniti, Malia Miniti, ʻAhau Tongatapu. Sioana Siokapesi Moeaki, Tatakapotonga, Vainī Tongatapu. Sione Muimui Molipeli, Tumema Konifelenisi Molipeli, Longomapu Vavaʻu, Longoteme Tongatapu. ʻAfui Tangimana Nusi, Talaʻofa Fungani Meilangi Nusi, ʻOhonua ʻEua, Tatakamotonga Tongatapu. Sioeli Pulu ʻOfa, Kasanita ʻOli Maʻofa, ʻUiha, Pokotala Haʻapai. Lisiate Paongo, Melenaite Paongo, Lofanga Haʻapai, Haʻutu Tongatapu. ʻIlaisa Langi Pualiki, Fatai, Nukuleka Tongatapu. Pōmaama Siu, pea mo Elizabeth Siu, Kolomotuʻa Tongatapu. Saletili Tauʻatāina, Fotuhaʻa Hihifo Tongaleleka Haʻapai. Meleʻana ʻIlaiū Tenifa, Tuʻanekivale Vavaʻu, Pea Tongatapu. Sione Blake Tupou, Falevai, Kapa Vavaʻu, Litani Tupou, Nomuka Haʻapai Puke Tongatapu, Sioape Soakai Tuʻenetoa, Seilala Tuʻenetoa, Pangaimotu Vavaʻu, Maʻufanga Tongatapu, Mele Vaiola Uai, Felemea Haʻapai Talafoʻou Tongatapu, Faifekau Viliami Selupe Veaʻila, Namoe Sau Veaʻila, Moʻungaʻone Haʻapai, ʻOtea Vavaʻu, pea mo ʻOkalani Nuʻusila. Taniela Vaʻinga ʻAsikia, Longomapu Taoa Vavaʻu, Manase Koloamatangi Fakasiʻeiki, Hihifo Niuatoputapu, Huatolitoli Tongatapu, Anthony Halahala, Havelu Tongatapu, Kalolaine Vea Lātū, Vainī Tongatapu, Taniela Siao Simanu, Haʻavakatolo Foʻui Tongatapu, Faifekau Simione Mōkena, mo Keleni Mōkena, mei Tekiu Tongatapu, Sioeli Nausika, Talau Vavaʻu, Honolulu, Hauaiʻi, Nehumi Tuʻifua, Haʻano Nomuka Haʻapai, Pita Vaka, Hofoa Tongatapu, Hunga Vavaʻu, Naioti Vaki, ʻAlisona ʻAmelika mo Hunga Vavaʻu, ʻIsileli Fifita ʻAhoia, LA Kalifonia, Tānea Vavaʻu, ʻAmini Fakateli, Halaovave, Pahu Tongatapu, Faifekau ʻIoane Fisiʻihoi, Tapualiʻi Fisiʻihoi, ʻUtui Leimātuʻa Vavaʻu, pea mo ʻApia Samoa. ʻIlaisaane Siakumi Vao Tuputupu Fusimālohi, ʻUiha Haʻapai, Kolomotuʻa Tongatapu, Lōlie Hafoka, Taoa Vavaʻu, Tokomololo Tongatapu, Keilani Kanongataʻa, Tatakamotonga Tongatapu, Tuamelie Kata, Tongaleleka Haʻapai, Niutōua Tongatapu, ʻAmelia Tokilupe Kioa, ʻĒsia Niuafoʻou, Mangia Vavaʻu, Faifekau Siosiua Mākoni Pulu, Melisa Taeao ʻAsaeli Pulu, Holopeka Tānea Vavaʻu, Tongaleleka Haʻapai, ʻEseta ʻAliana Fololenisi Pupuʻa, Vaotuʻu Tongatapu, ʻUiha Haʻapai, Mōsese Taufa, pea mo Rose Latavao Taufa, Pangaimotu Vavaʻu, Longolongo Lomaiviti Tongatapu, Viliami Mulinuʻu Tuʻineau, Niutōua Tongatapu, Foeata Meleseini Tulikihakau, Koloa Leimātuʻa Vavaʻu, Faifekau Viliami Vea, Liliola ʻOfameimuli Vea, Haʻafeva Haʻapai, Malapo Tongatapu, pea mo Feʻofaʻaki ʻAkakau Vea Matahau, Fatai Matahau Tongatapu. Ko e kakato ia ʻo e kau tali ui tutuku ʻa e Kolisi ko Siaʻatoutai ki he taʻu 2020. Mālō. Mo meʻa pē ʻi ʻolunga. ʻI he mafai ʻoku ʻiate au mei he konifelenisi, fakataha mo e faleʻi, fakataha e kau faiako, mo e poate ako, mo e kōmiti Siaʻatoutai. ʻOku ou fakahā, ʻoku maʻu e lāngilangi kakato mo e ngaahi totonu, mo e ngaahi tohi fakamoʻoni ako, ʻe foaki kiate kimoutolu ʻi he ʻaho ni. ʻI he huafa ʻo e Tamai, mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻĒmeni. Folofola kau ako tutuku, Saame 80, Lau atu ʻa e folofola ʻo e kau tutuku, folofola pē ia ʻa e tohi fakafeangai ʻo e ʻaho ni. Saame 80, veesi 1 ki he 7. ʻA ia ʻoku pehē ʻa hono fakalea: ʻA koe ko e tauhi ʻo ʻIsileli, ke ke fanongo mai. ʻA koe ʻoku taki ʻa Siosifa hangē ha fanga sipi, ʻA koe ʻoku ke ʻafioʻa ʻa e ongo selupimi ke ke ulo mai ʻi he ʻao ʻo ʻIfalemi mo Penisimani mo Manase. ʻOʻioʻi ho fuʻu ivi ʻo haʻu mo mau fakaake. Liliu kimautolu ʻElohimi, pea tuku ke ulo mai ho fofonga ka mau moʻui ai. ʻE Sihova ʻElohimi Sāpaoti, kuo futu hoʻo kohu he failotu ʻa ho kakai. Kuo ke ʻange loʻimata maʻanau meʻakai, pea ke fakainu loʻimata ʻi ha ipu lahi. Kuo ke tuʻutuʻuni kimautolu ko e meʻa ke kē ai ʻa e nofo fonua ni, pea ʻoku lumanoa pē ʻe homau ngaahi fili. Liliu kimautolu ʻElohimi Sāpaoti, pea tuku ke ulo mai ho fofonga ka mau moʻui ai. ʻĒmeni. Meʻa hifo. Himi hono ua, lau ia ʻe faiako Faifekau Tēvita Tonga mo e Folofola himi hono ua, Kātoanga Tānaki Tuʻunga ʻo e taʻu 2020, 645 ʻo e himi, mou kātaki ʻo meʻa ke tau hiva. ʻOiauē, ʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua mei he kamataʻanga, neongo pē ʻa e maumau lao ʻa ʻIvi mo ʻĀtama, kapusi pē kae talaʻofa ʻe hoko mai kuonga, ko e ivi ē ʻa Sētane ʻe fakangatangata. Ne hokohoko atu pē ʻa e ngaahi senituli, ko e talaʻofa ʻa e ʻOtua ne hangē pē ka puli, kae tuʻu pē ʻa e palōfita ʻo tuhu pē ki ai. Ko e tala ka fungani pē, ko e poupou ʻa e vaivai. Kae hokosia ʻa e taimi kotofa ʻe Sihova, ne hifo pē ʻa e ʻāngelo kia Mele ʻo ne tala, te ne ʻaloʻi ha tamasiʻi, ne lau hono huafa. Tū, ʻe tolonga hono hau, taʻengata pea taʻengata. Veesi fakaʻosi, fakafetaʻi ko e talaʻofa ko Sīsū Kalaisi ia. Ko e ʻaho ne ʻaloʻi ai kuo molumaluʻia, ne ʻosi ai ʻa e fuʻu poʻuli ʻo e loto tuʻatamaki, ne hopo ai ʻa e laʻā moʻoni ʻo e fakaʻamanaki. Tau hoko eni ki he foaki ʻo e fakalāngilangi ʻo e ngaahi ngāue fakaako mo e ngaahi tohi fakamoʻoni ako ʻe 2020. Tapu mo e ʻafio ʻa e ʻOtua Māfimafi. Tapu ʻEne ʻAfio Hāuʻea ʻo Tonga, Kingi Tupou Ono. Tapu mo e houʻeiki ʻo e fonua. Tapu mo e fakaafe fakalāngilangi ʻo e kātoanga tānaki tuʻunga, tangataʻeiki palesiteni mālōlō ʻo e Siasi, Faifekau Toketā ʻAlifeleti Malakai Mone. Tapu mo e tangataʻeiki sea ʻo e kātoanga tānaki tuʻunga, Faifekau Pule ʻo e Vahefonua Tongatapu, pea ko e sea ʻo e Kōmiti Siʻatoutai, ko e Faifekau Taniela Manu. Tapu mo e tangataʻeiki pule ʻo e kolisi, ka ko e tangataʻeiki sekelitali lahi ʻo e Siasi, Faifekau Toketā Tēvita Koloaʻia Havea. ʻOku ou kole ke u hūfanga ʻi he fakatapu kakato kuo fakahoko ʻi he pangai ni. Kae ʻatā muʻa moʻoku ke fakahoko ʻa e fatongia ni. Fakaafe ʻa e fakaafe fakalāngilangi ʻa e Faifekau Toketā ʻAlifeleti Malakai Mone, ke foaki ange ʻa e ngaahi pale mo e ngaahi fakalāngilangi ʻo e kātoanga ni. Ko e konga ʻuluaki ʻo e ngaahi pale ʻoku foaki, ʻoku foaki ia ʻe he Kolisi ko Siaʻatoutai kiate kinautolu e kau fai fatongia ko e kau sētuata ʻo e kolisi ʻi he taʻu 2020. Ko e pale foaki ki he sētuata lahi, foaki ia ki he Faifekau Siosiua Mākonipulu, kae ʻumaʻā hono hoa ko Melisa Taeao ʻAsaeli, mei Holopeka pea mo Tongoleleka. ʻOku foaki ʻa e pale ni fakataha pea mo e ipu ko e meʻaʻofa mei he kau ngāue ʻo e laipeli, kae ʻumaʻā e meʻaʻofa paʻanga ʻe 200, ko e foaki mei he sea ʻo e Kōmiti Siaʻatoutai, ka ko e Faifekau Pule ʻo e Vahefonua Tongatapu. Fakataha pea mo e meʻaʻofa ko e paʻanga ʻe 500, ko e fakamanatu ʻo e ongo mātuʻa, ʻIsileli Pupunu Pulu pea mo ʻOfa Lata ki Saione Pulu. Ko e meʻaʻofa ni ko e foaki ia ʻe he fānau, pea ʻoku ʻi ai e fakaʻamu ke hokohoko pehē atu ai pē ʻi he kahaʻu, ʻo foaki ʻe he sētuata lahi. Ko e kolo ko Leotisia, ko e sētuata, ko e tangataʻeiki faifekau ko ʻIoane Fisiʻihoi, pea mo hono uaifi ko Tapualiʻi Fisiʻihoi, mei ʻUtui pea mo Leimātuʻa. Ko e kolo ko Filatelefia, ko e sētuata, foaki ʻa e pale ko ia ki he Faifekau ko Lisiate Nuku, kae ʻumaʻā e uaifi ko Liu Nuku. mei Haʻa Laufuli mo Tonga Taʻeʻapa. Ko e kolo ko Sātisi, ko e sētuata foaki ʻa e pale faifekau ko Sioʻata Kale, kae ʻumaʻā e uaifi ko Moʻui Kale. Mei Makave pea mo Tofoa. Ko e kolo ko Taeataila, ko e pale ʻo e sētuata foaki ia ki he faifekau Viliami Veʻetuʻutuʻu Vea, pea mo e uaifi ko Liliola, mei Muitoa pea mo Tofoa. Ko e kolo ko Peakamosi, ko e pale ʻo e sētuata foaki ia ki he faifekau Saimone Halateu Kioa, kae ʻumaʻā e uaifi ko Taufa Kioa. ʻI ʻEsia, Niuafoʻou pea mo Veitongo. Ko e kolo ko Simana, ʻoku foaki ia kia Foeata Tulikihakau, mei Koloa mo Leimātuʻa. ʻI ai ʻa e pale paʻanga ʻe 200, ko e foaki ia mei he fāmili Sinipata Toumuʻa. Ko e kolo ko ʻEfesō, ko e pale ʻo e sētuata foaki ia ki he faifekau Tamasia Mafi, kae ʻumaʻā ʻa e uaifi ʻElisiva Mafi. Mei Makave pea mo Pelehake. Ko e konga hono ua ʻo e foaki ʻo e ngaahi pale mo e fakalāngilangi, ko e ako fakalakalaka ʻi he ngaahi polokalama ako takitaha. Polokalama ako Certificate in Theology and Pastoral Ministry, taʻu ʻuluaki, ʻoku foaki ia kia Mākoni Pulu. Mei Leimātuʻa pea mo Kolomotuʻa. Ko e taʻu ua, foaki ia kia ʻAkuila Fīnau. Mei Tufuvai pea mo ʻEsia Niuafoʻou. ʻOku foaki ʻa e pale ni fakataha mo e sikolasipi ki he taʻu foʻou 2021, ʻoku foaki ia ʻe he faifekau mo e fāmili, ʻAisea Tuʻineau Lātū. He taʻu tolu, ako fakalakalaka he taʻu, foaki ia kia ʻIlaisa Langi Pualiki. Mei Fatai pea mo Nukuleka. Ko e polokalama ako Diploma in Theology, ako fakalakalaka taʻu ʻuluaki, hoko atu ki he taʻu ua, foaki ia kia Kalolaine Vea Lātū. Mei Vainī mo Masilamea. Polokalama ako Bachelor of Divinity, taʻu ʻuluaki, ʻoku foaki ia kia Tupou Uangafa Fihaki. Mei Nukunuku mo Nakolo. Ko e taʻu ua, foaki ia ki he faifekau Tevita Palu. Mei Koulo mo Fasi-moe-Afi. Taʻu hono tolu, ako fakalakalaka, foaki ia ki he faifekau ko Saimone Halateu Kioa. ʻI ʻEsia Niuafoʻou pea mo Veitongo. he taʻu 4, ʻoku foaki ia kia ʻIlaisaane Siakumi Vaotuputupu Fusimālohi. Pea mei ʻUiha mo Kolomotuʻa. Ko e konga hono hoko, ko e pale ʻo e tuʻukimuʻa ʻi he ngaahi lēsoni takitaha ʻo e ngaahi polokalama. ʻA ia ʻoku foaki eni ki he taʻu tutuku, taʻu fakaʻosi. Certificate in Theology and Pastoral Ministry. Ko e Fuakava Foʻou, ko e tuʻukimuʻa ai, ʻoku foaki ia kia Talakai Fuavao. Pea mei Holonga mo Mataika, Vavaʻu. Fuakava Motuʻa, ʻoku foaki ia kia Sioeli Pulu ʻOfa. Mei ʻUiha mo Pokotala. Theology, ʻoku foaki ia kia Talakai Fuavao. Lēsoni Lotu Kalafi, Holonga, pea mo Mataika, Vavaʻu. ʻEfika Fakakalisitiane, Christian Ethics, toe foaki pē mo ia kia Talakai Fuavao. Lēsoni Tauhi Kakai, Pastoral Studies, foaki kia Talakai Fuavao. ʻI Holonga mo Mataika, Vavaʻu. Foaki foki kia Sioana Siokapesi Moeaki. E ngaahi lēsoni kotoa e Tauhi Kakai, lēsoni fili, naʻa ne maʻu ai ʻa e pēseti ʻe 80. Mei Tatakamotonga pea mo Vainī. Hisitōlia ʻo e Siasi, Church History, foaki kia Talakai Fuavao. Mei Holonga mo Mataika, Vavaʻu. Ko e polokalama ako, Diploma in Theology. Taʻu 2 eni, year 2. Theology, ʻoku foaki ia kia Taniela Viʻinga ʻAsikia. Lotu Kalafi Taniela Viʻinga ʻAsikia mei Longomapu pea mo Taoa. E Fuakava Foʻou, New Testament, ʻoku foaki ia kia Nehumi Tuʻifua. Mei Haʻano pea mo Nomuka. Fuakava Motuʻa, ʻoku foaki ia kia Manase Koloamatangi Fasiʻeiki. Hihifo Niuatoputapu pea mo Huʻatoitoli. The Pastoral Studies, lēsoni Tauhi Kakai, foaki ia ki he faifekau Simione Mokena. Pea mei Tekiu. ʻEfika Fakakalisitiane, Christian Ethics, ʻoku foaki ia kia Nehumi Tuʻifua. ʻI Haʻano pea mo Nomuka. Hisitōlia ʻo e Siasi, Church History, foaki ia kia Kalolaine Vealatu. ʻI Vainī mo Masilamea. Ko e polokalama ako Bachelor of Divinity. Theology, ʻoku foaki ia ki he faifekau Siosiua Mākonipulu. Mei Holopeka mo Tānea. e Fuakava Foʻou, New Testament, ʻoku foaki ia ki he faifekau ko Siosiua Mākonipulu. ʻI Holopeka Haʻapai, Taʻane Vavaʻu. Christian Ethics, Fika Fakakalisitiane, faifekau Siosiua Mākonipulu. ʻI Holopeka, pea mo Taʻanea. Fuakava Motuʻa, tuʻukimuʻa ai, Old Testament, ʻo Feʻofaʻaki Veamatahau. Mei Fatai mo Matahau. The Pastoral Studies, Lēsoni Tauhi Kakai, foaki kia Feʻofaʻaki Veamatahau. Mei Fatai mo Matahau, ʻo foaki ki ai e fale paʻanga ʻe 500, ʻe Sinipata Tomuʻa, pea mo e fāmili. Hisitōlia ʻo e Siasi, Church History, ʻo foaki ia kia ʻIlaisaane Vāfusimālohi. Mei ʻUiha pea mo Kolomotuʻa. Māhanga ia pea mo e tangataʻeiki faifekau, Viliami Veʻetūtūvea. Mei Muitoa pea mo Tofoa. Wesley Studies, māhanga ai e tokoua ko eni, Feʻofaʻaki Veamatahau. Mei Fatai mo Matahau. Mo e tangataʻeiki faifekau, Siosiua Mākonipulu. Mei Holopeka mo Taʻanea. Lēsoni Kalisi, ʻo e Fuakava Foʻou, ʻoku foaki ia kia Tuʻaʻofa Halaholo. Mei ʻUiha, ʻi Tongoleleka Haʻapai, Mākau Foʻou. Foaki ia e paʻanga ʻe 1000. Mei he fāmili faifekau, Tēvita Palu. Lea faka-Hepelū ʻo e Fuakava Motuʻa. ʻOku foaki ia kia Taviona Tuʻinukuafe. ʻI ai e paʻanga pale, ko e paʻanga ʻe 1000. Foaki ia ʻe he tangataʻeiki faifekau, Tēvita Palu, pea mo e fāmili. Taviona mei Kenipela, ʻAositelēlia, Manualei. Hoko atu ko e konga hono hoko, ko e foaki ʻo e ngaahi tohi fakamoʻoni ako ʻi he polokalama ako Certificate in Theology and Pastoral Ministry, ʻa ia ko kinautolu ni. ʻAmanaki ʻe ui atu honau hingoa kuo nau ikuna, lavaʻi lelei ʻa e ngaahi fiemaʻu fakaako ʻo e polokalama ni. ʻAmakaʻehau Fonohema. Mei Kolovai. Siosiua ʻIsaʻake Line ʻIkamanu. Mei Noapapu, Kamopeʻa. Nōmani Singa Kolopeaua. Mei Noapapu mo Niutōua. ʻAliki Matangi Fatai. Mei Makave mo Taʻanea. Tekilati Pilesa Miko. ʻI Vānokonoka mo Longomapu. Sioana Siokapesi Moeaki. Mei Tatakamotonga mo Vainī. ʻAfui Tangimana Nusi. Mei ʻOhonua mo Tatakamotonga. Lisiate Paongo. Mei Lofanga mo Haʻaʻutu. ʻIlaisa Langi Pualiki. Mei Fatai mo Nukuleka. Saletili Tauʻatāina. Mei Fotuhaʻa mo Tongoleleka. Meleʻana ʻIlaiua Tenifa. Mei Tuʻanakivale pea mo Pea. Siope Soakai Tuʻionetoa. Mei Pangaimotu mo Maʻufanga. Sione Blake Tupou. ʻI Falevai pea mo Kapa. Litani Tupou. Mei Nomuka pea mo Puke. Mele Vaiola Uai. ʻI Felemea mo Talafoʻou. Faifekau Viliami Selupe Veaʻila. Mei ʻOtea, Fataulua, Niuafoʻou. Ko e konga hono hoko, ko e ua pea mo e tuʻukimuʻa ʻi he kalasi takitaha. Polokalama ako Certificate in Theology and Pastoral Ministry, taʻu ʻuluaki. Ko e pale ki he ua, ʻoku foaki ia kia Pasivoulangi Palu. Mei Vainī mo Malapo. Ko e tuʻukimuʻa ʻi he kalasi, ʻoku foaki e pale ko ia kia Viliami Fuka Taupaki. Foaki ai pea mo e scholarship ki he ako ʻi he taʻu foʻou, 2021, fāmili ʻo e faifekau, ʻAisea Tuʻineau Lātū. ʻOku toe foaki ki ai pea mo e pale ko e paʻanga ʻe 1000. Ko e fakamanatu ia ʻo e faifekau Penisimani Tuʻikupulau Mone. Foaki ia pea mei he faifekau Manukafoa Tuʻipulotu, kae ʻumaʻā e hoa ʻAtu ʻAholelei Tuʻipulotu. ʻI he fakaʻilongaʻi ʻaki ʻa e ongo foha ko eni, ko Kepueli Paongo Rodney John Tuʻipulotu mo James Maʻali Talamai mei Pontypool, Uelesi, Pilitānia. Ko e taʻu ua, ko e ua, ʻoku foaki ia kia Lisiate Vuni Taufa. Mei ʻUiha mo Haveluloto. Tuʻukimuʻa ʻi he kalasi, ʻoku foaki ia kia Kolanitisi Filiai. Mei Tonga Mamaʻo mo Pētani, ʻEua. ʻOku foaki ai e paleni mo e scholarship ki he taʻu foʻou, 2021. Ko e foaki ʻe Tēvita ʻIvana Pele Vao. Ko e taʻu tolu, Certificate in Theology and Pastoral Ministry, ko e ua, ko e pale ko ia ʻoku foaki ia kia Henele Minti. Pea mei ʻAhau, Tongatapu. Ko e tuʻukimuʻa ʻo e kalasi, foaki ʻa e pale ko ia kia Talakai Fuavao. Mei Holonga mo Mataika, Vavaʻu. Polokalama ako, Diploma in Theology, taʻu ʻuluaki. Ko e pale ki he ua, foaki ia kia Siamelie Katokakala Moʻuiheako, Taufa. Mei ʻUtulau mo Hofoa. Ko e tuʻukimuʻa ʻi he kalasi, ko e pale ko ia foaki kia ʻEmeliana Fīnau Havea. Mei Houma mo Mataʻaho ʻEua, pea mo Houma Tongatapu. Ko e taʻu ua, ko e ua, foaki ia ki he faifekau ko Simione Mokena. Mei Tekiu. Tuʻukimuʻa ʻo e kalasi, ko e pale ko ia ʻoku foaki kia Kalolaine Vealatu. Mei Vainī mo Masilamea. Polokalama ako, Bachelor of Divinity, taʻu ʻuluaki. Ko e pale ki he ua, foaki ia kia Hāloti ʻUhila. Mei ʻUtulei, Vavaʻu mo Papua Niu Kini. Ko e tuʻukimuʻa ʻo e kalasi, ko e pale ko ia ʻoku foaki kia Meivila Heʻofa ʻEukaliti. Mei Nukunuku mo Matahau. Foaki ai ki he Meivila e scholarship e taʻu foʻou 2021, ko e foaki ia ʻe Tēvita ʻIvana Pele Vao. Ko e Bachelor of Divinity taʻu hono ua. Ko e pale ʻo e ua, foaki ia kia Popi Lenati. Mei Haveluloto mo Mafuaola, ʻAositelēlia. Ko e tuʻukimuʻa ʻi he kalasi, ʻoku foaki ia kia Sione ʻOtuhoumamaʻu. Mei ʻUtulau mo Lapaha. Ko e taʻu tolu, ko e pale ki he ua, foaki ia kia Rose Marie Feamoeata. Mei Fatumu mo Harold, California. Ko e tuʻukimuʻa ʻi he kalasi, foaki ia kia Lomaile ʻUhila. Mei ʻUtulei, Vavaʻu mo Papua Niu Kini. He taʻu fā, ko e pale ki he ua, foaki ia ki he faifekau, Viliami Veʻetuʻutuʻu Vea. Mei Muitoa, Haʻapai, pea mo Tofoa. Ko e tuʻukimuʻa ʻi he kalasi, foaki ia kia Feʻofaʻaki Veamatahau. mei Fatai mo Matahau. Ko e konga hono hoko, ko e kau tuʻukimuʻa pea mo e ua ʻi he fakakātoa e ngaahi polokalama ako takitaha. Ko e polokalama ako Certificate in Theology and Pastoral Ministry. Ko e pale ki he ua ʻoku foaki ia kia Henele Minti. Mei ʻAhahau, Tongatapu. Ko e tuʻukimuʻa ʻi he kalasi ʻoku foaki ia kia Talakai Fuavao. Mei Holonga mo Mataika, Vavaʻu. Foaki ai pea mo e pale, ko e trophy, pea mei he ipu ko eni, pea mei he kau ngāue ko ia ʻa e laipeli. Ko e polokalama ako Diploma in Theology. Ko e pale ki he ua, foaki ia ki he faifekau ko Simeone Mokena. Teʻekiu, Tongatapu. Tuʻukimuʻa ʻi he kalasi ʻoku foaki kia Kalolaine Vealatu. Mei Vainī mo Masilamea. Foaki foki pea mo e trophy, meʻaʻofa ʻa e kau ngāue ʻo e laipeli. Ko e konga hono hoko, ko e foaki ʻo e pale fakalāngilangi ki Makehe, ki he kau malanga lelei taha ʻo e taʻu 2020. Feʻofaʻaki ʻa Kakau Veamatahau. ʻI Fatai mo Matahau. ʻIlaisaane Vāfusimālohi. Faifekau Viliami Veʻetutu Vea. ʻEseta ʻAliana Fololenisi Pupuʻa. ʻI Vaotū mo ʻUiha. Talakai Fuavao. ʻI Holonga mo Mataika, Faifekau Siosiua Mākonipulu. Faifekau ʻIoane Fisiʻihoi. Pea mo Foeata Tulikihakau. Tuʻamelie Kata. ʻI Tongoleleka, pea mo Niutoua. Mōsese Taufa. ʻI Longolongo mo Lomaiviti. Ko e polokalama Bachelor of Divinity. Ko e pale ki he ua, foaki ia ki he Faifekau Siosiua Mākonipulu. Mei Holopeka, Haʻapai, ʻo Tānea, Vavaʻu. Mālō, mālō. Ko e pale, ko e Dux ʻo e Kolisi ko Siaʻatoutai ki he taʻu 2020. ʻOku foaki ʻa e pale kia Feʻofaʻaki ʻa Kakau Veamatahau. Veamatahau. Mo Fatai, Pelehake, Tongatapu, Taoa, Vavaʻu, Nofo ʻi Siaʻatoutai. Kuo foaki foki ʻa e paʻanga ʻe 1000, ʻa ia naʻe meʻa ki ai e tangataʻeiki pule ʻo e kolisi, ko e pale ia ko e foaki he fāmili ʻo Toketā Peaua Tuipulotu Heimuli, kae ʻumaʻā ʻa e foha ʻo Uikilifi mo Sofia mo e fāmili, ko e paʻanga ʻe 1000. Kuo toe foaki foki ʻe he pausa ko ia ʻa e kolisi, ko e paʻanga ʻe 2000. ʻE kau atu ki he pale ʻo e Dux. ʻOku ʻi ai foki ʻa e ipu, mou meʻa ki ai ko e foaki ʻe he pule, kae ʻumaʻā e kau ngāue ʻo e faletohi ʻOtu Motu Mangaʻofa. Ko e pale fakaʻosi, ko e pale fakalāngilangi makehe ʻa e pule ʻo e kolisi, ʻi he malumalu ʻo e poate ako mo e kōmiti pule ʻo e kolisi. Kuo meʻa ki ai e pule ʻi he fakamatala fakataʻu ʻo e taʻu ni. ʻOku fakalea ko e helohelo ʻo e taʻu 2020. Ko e helohelo ʻo e taʻu 2020. ʻOku foaki ʻa e pale ko ia ki he faifekau Siosiua Mākonipulu. Mei Holopeka, Haʻapai mo Taʻanea Vavaʻu. Invercargill, Nuʻusila, kae mo Christchurch. Mo Tongoleleka, Haʻapai. ʻOku foaki fakataha e pale ni mo e ipu ko e meʻaʻofa mei he poate ako mo e meʻaʻofa ko e sieke paʻanga ʻe 2000. Ko e foaki ʻe Sioana ʻUngatea Taonganui Havea mo e fāmili. Ko e ʻofa ki he toʻutangata ʻo e kahaʻu. Fakamālō atu, fakalāngilangi pea mo e ikuna ʻo e konga ko eni ʻo e tānaki tuʻunga. Mālō. Tau hoko atu he taimi ni ki he hiva ko ia ko e tala fungani. Fokotuʻutuʻu ʻe he faifekau Tuipulotu Taumoefolau mei he Kolisi Lolotonga. Faihiva ko Lotu Kalafi Siuhengalu. Mou lolotonga meʻa mai ki he tānaki tuʻunga ʻa e Kolisi ʻo Siaʻatoutai 2020. Fakafou atu ʻi he Letiō 87.5 FM. Pea pehē foki ki he Tonga Vision. Pea mo e live stream ʻa e Broadcom Broadcasting. Fakatauange ʻoku tau vahevahe ʻa e māfana mo e fiefia ʻo e ouau ni. Fakahoko atu ia mei he falelotu Saione Motuʻa ʻo Nafualu.